phano. Bai nangkha, biyang nangkha nwngbo khoroksa mane mami songnai dol do. Nini bumung kha tamo wngkha? Chitra Bhakti. Chitra Bhakti. Hwnkhe nwng hwnkha hwnkhe noni je maso kisa kisa je rang manwi tongmani, abo 12 mas ni bising 12 mas do manwi tong norok, norok je mami songnai rok? Chwng 12 mas maya, 10 mas ni se ma o bole 12 mas mo bole ma khaibo, mama bole 10 mas ni se beton ma o. Mase bwrwng bo haya beton bo chini. Beton thik khlai habya? Oho, haya chini beton, thik khe haya. Hwnkhe nwng kha tamo nai bwskango, mane, government eba sorkar norokno taisa beton barithwng eba taisa thangnani lama tai kisa khlai ridi hai do wansok? Sorkar rokni sami o teksa phano chwngno aswk beton bai chwng twma khe kuloknai, teha chwngno beton teha bare rodi hin ma sawi. Bai nangkha borok wngkha nini bumung kha tamo, nangkha tamo naio tini o noni kuthumani pandao? Ani bumung khe Hoiti, ani parani bumung khe Rayobari. Khe chwng khe oro school o mami songnai dol khlaiwi chwng ma kuthulaikha, beton kisisa ni bangwi. Beton ni teksa bare rwani bagwi chwng kok ma chaplaio, hwnkhe tei chini CM no bo ma koio, bo bo chwngno chini omtwi hai meeting wngmani no naiwi bo bo chwngno support khaio, ani bagwi chini CM no ma koio. Hwnkhe noni o elakani MLA, boni thani la nini twma kobongmung tong? Chwng ba chini beton bare rwani bagwi ma koio. MLA bo nono kok khna twng. Bwrwi ma mankhai oro pal khlaiwi tini twmani bagwi kuthumna nangkha? Chwng tini kuthumani hinkhe chwng school o mami songnai dol o 2000 ni simi chwng songwi phaimani chini beton kisisa 1500 ni bagwi chwng tini ma kuthum laijakha. Haini bagwi chwng chini 1500 bai chwng twma khainai, chini family tongo, poribar tongo, haini bagwi chwng tini ma kuthum lai kha. Hinkhe chini je tabok naiwi tongnai chini buma bupha hwndi chini MLA, montri rok tongnai rok borok bo chwngno kisa phano naikol ya, chwng soiwi phaikha aswk kwdwkma. Haini bagwi chwngno chini bagwi bo kisa phano wansok bai di hwnwi chwng tini oro ma kuthum laijakha chini kuthum. Oro bo jagani borok kuthum paikha noni o jagao? Oro chini Killa block ni oro Killa ni, Killa Bagma onchol ni joto ni para ni no chwng kuthum laijakha chini Maimi sungmani beton kom ni bagwi. Hwnkhe no chwng lukuni thani o sao. Chwng school rogo bo chini samung kosto ma, doctori rok bo kwrwi, chwng si school rok bo ma pharo, school filter bo twi ma luo, chwrai rok no bo sungwi ma cha rwo, hai khe chwng ma tongo, hwnkhe tei chini takhuk bukhuk rok, bwta rok thwi le hang khlai chwng ma naiwi ya, twmani hwnma le chwng school o maimi sungya hwnkhe chwrai rok se ma chaya khanai, haini bagwi chwng ma naiwi ya khe ma tongo. Hwnkhe tei chini kuno serial rok hinbo kwrwi, bondo rok bo chwng manya, sudu robbar o kaisa se chwng bondo manjago. Nini bumung khe tamo wngkha bai? O, ani bumung khe Konika Devi Jamatia. Nwng khe bo school o mami songwi tong? Ang khe Toiropa school o mami songo. Tabo je o jaga o tongmani jaga? Tabo o tongma jaga o no ang mami songo. Nwng le bwswk bosor kakha bai oro mami songnai, nwng bo to mami songnai team ni borok. Hwnkhe nwng khe bo school o song tei bwswk bosor wngkha nwng khe song phaimani? Kami o songo, 2002 o ang songmani. Tabo aswk jora bwkhnai rok khurbai jakha. Tobo chini rang kisa phano agok ya. 1500 taka bai chwng rega bo ma tangya, buini huk bo ma thangya, takhuk bukhuk bo ma berai liya, omo hai cholewi tongjakha ta. Chwngno kebo kha hamya wngnai. O songma jaga nwng kwlwgwi tongkha. Hwnkhe phiya ba o je songwi tongmani abo swk bai mane o rang bai pusokya. Pusokya. Mane taisa rang barnani wngthung. Chayai se ma tong sio. Hwnkhe norokni o je tini kuthumani jaga o biyang biyang ni borok phaikha na, no hai borok? Bagma oro bolok killa bolok ni phaibai jal ha masa musu joto no phaijak manliya, gari rok maya, loi pha tongo, sai pha tongo khe sokhai bai jaliya. Nwng le biyang ni phaikha bai, nwng khe bo school ni? Ang khe Kaipeng Belai school o maimi songo. Hwnkhe oro twmani bagwi phaikha nwng kha? Chwng hwnkhe pusokya phuai, omo diporsa duawi tongwi si 1500 rang bai pusokya hinwi chwng jotono oro kuthungwi kisa phano beton bare rwlai di hinwi salaimani bagwi kuthungwi chwng jotono oro phailaiwi. Nwng khe bo bosor ni simi songwi phaikha? Ang khe 2014 ni simi hawi. Tabuk jora 1500 beton bai songwi tongo? 1500 beton bai no songwi ma tongo. Kulok ya, bo bai somoso hati sa kwrwng ya, ma chaya mang se ma tong lai bo chwng.